Bore da. Bore da bawb. Mae'n ddrwg gyda i darfu ar eich sgwrs chi. Cos mae'r sgwrs bach yn bwysig dydy pam da ni'n wedi gweld yn hynna'n ers tro. Croeso mawr i bawb i'r oedfa. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Croeso i rai sydd yn dychwelyd yn ôl. A croeso hefyd i ymwelwyr sydd yn ymuno hefo ni o'r gogledd, Prydwen a Ieuan wedi dod draw. A mae'n braf cael eich cwmni chi. Gobeithio byddwch chi'n mwynhau y gwasanaeth. A mae'r plant a'r teuluoedd trwodd fyddan ni'n clywed nhw'n gweiddi ac yn canu yn ystod y gwasanaeth. A mae'n hyfryd bod i cwmni nhw draw fan yna y bore yma. Ail syl yr Advent. A mae'r Advent yn gymysgfa mewn gwirionedd. A mae yna ddau beth da ni'n cofio'n arbennig yn hymor yr Advent. Bod Iesu Grist wedi dod, mab Duw wedi cael ei eni a da ni'n dathlu ac yn llawenhau. Ac ar y trywydd yna dwi am fynd y bore yma. A'r ail beth bod o'n gyfnod o ddisgwyl hefyd. Oherwydd addewid Iesu ryw ddiwrnod, mi fydd yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. A mi fyddai'n dod yn ôl ac yn adnewyddu y greadigaeth ac yn adnewyddu y dynoliaeth gyda'n nghariad a gyda'n nghyfiawnder. Felly mae'r ddau beth yna yn hymor yr Advent. Dathlu a llawenhau a disgwyl. Da ni yn mynd yn eglwysig yn hymor yr Advent a da ni'n cynna ambell i ganwyll a felly dwi am gynna ail ganwyll yr Advent. Ac yn cofio am Iesu fel golini'r byd. Ac wrth i ni gynna'r ail, da ni'n mynd i ganu dau beddill o Emmanuel. Felly, dewch i ni ganu wrth i ni gynna y ganwyll o ddau beddill yma. Gweddilwn. Ddiw'r Advent tuag eto, ro'r cyfle i ddechrau o'r newydd. Ddiw'r iachawdwr, mae dy fyd clwyfedig yn deheu i ti bod eto. Ddiw'r cysurwr, mae dy fyd blinedig yn gweiddi arnat, i'n codi o anobaith, i fwydo ein newid ansyched am rhywbeth gwell, i roi ni'r bwyd sy'n para i fywyd rhagwyddol. Ddiw'r Advent tuag eto, ro'r cyfle i ddechrau o'r newydd. Ddiw'r Advent, wrth i ni deithio drwy'r Advent eleni, bydden ni'n symud o ormodedd a hunanoldeb at symlrwydd a heilioni, o bob ymelwad i faterwch at gyfiawnder a thrigaredd. Traws newidiau byd rhanedig ac anghyfiawn, gyda'r nefoedd newydd a thyiar newydd. Fel bod cyd-ddealltwriaeth, nid arfau yn sail i heddwch. Fel bod y clawd a'r difreintiedig yn mwynhau bywyd yn ei holl gyflawnder.
Fel bod gwneud yr hyn sy'n gyfiawn, nid yr hyn sy'n gyfleus, yn lliwio ein bywyd. Fel bod cwmnïau yn cwrdd ag angen, ac nid yn gwasanaethu trachwant. Ac fel bod y greadigaeth yn cael ei hanwylo a'i meithrin, ac nid ei chamdrin. Ddiw'r adfent, tua'r eto, rho'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Amen. Amen. Dewch i ni ganu enyn hefo'n gilydd, ac dewch chi sefyll i ganu yr enyn hwn. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluo. Hyfryd, dwi'n teimlo naws yr adfent o gwmpas y Sul yma. Dwi'n yn gwybod faint o'na chi sydd wedi gosod eich coed nadolig eto, os da chi'n gwneud hynny. Daru ni brynu'n go iawn leni, a daru ni osod ti fyny ddoe. A mae'n hyfryd gosod y gola, fel y goleini yn y fan yma, bod Iesu'n oleini i fyd sydd yn dywyll. A da ni'n gwybod am yr angen am oleini cariad Duw, yn hywyllwch yn cyfnod ni. A da ni yn dod at yr Iesu i goleini'r byd ac yn cyhoeddi hefyd. Dewch o'r tywyllwch i'r goleini ynddo fo. Ond da ni am mynd am drywydd rhan o hanes y geni. A mae Gwilym yn mynd i'n harwain i mewn darlleniad y bore yma sydd yn mynd at y bugeiliaid a'r angylion.
Ie, dyma ni fel esbonio Alun nawr yr hanes cyfarwydd am y bugeiliaid a'r angylion. Bu yn yr ardal yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod ei praid liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddawy'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, gewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol yn moli Duw gan dweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar y brys, a chawsant hyd i fair a Joseph, a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llyfarwyd wrthynt. Ar y diolch o galon i ti Gwilym, byddwn ni'n dod at yr hanes rhyfeddol yna nes ymlaen. A byddwn ni'n pendroni dros rei o'r pethau sydd yn cael eu cyflwyno a sydd yn herio ni yn y darlleniad hwnnw. Diolch, Gwilym. Da ni am gael gair o weddi, a mae Ifan yn mynd i'n harwain ni yn y weddi bore yma. Dwi'n yn gwybod os oes gan y gynulleidfa destynna i'w cynnig falle sa ti'n hoffi gofyn iddyn. Oes yna rhywbeth sa chi'n licio i ni gofio'n arbennig yn y gweddi bore yma? Y priodi sydd o gwmpas. Iawn. Dewch i ni weddio yn gilydd. Dyw y tad y mab ar ysbryd glân. Da ni'n dyganmol, da ni'n rhoi gogoniant i ti a diolch i ti y bore yma. I bod ni'n gallu addoli gyda'n gilydd a bod ni'n gallu ymgrymu ger dy fron di. Da ni'n dyganmol di Dyw'r tad, y creawdwr. A mi ti greu byd mor rhyfeddol ac am i ti'n creu ni a dy lun y dy ddelw dy hun. Diolch am dy roddion hael o ddydd i ddydd rwy ti wedi edrych ar hola ni ar hyd wythnos arall, a dyn ni'n diolchgar i ti am bob rhodd da ni'n ei dderbyn o llaw o ddydd i ddydd ac am dy gariad anhygoel tuag atom ni. Da ni'n dyfoliannu di, Dyw'r mab, am ei ti ddod mewn baban i bresau Bethlehem. Bod y gair oedd o'r dechrau wedi dod yn gnawd
Y ffreswilion i'n plith ni yn llawn gras a gogoniant. Ac ad i nina hefyd yn Nadolig yma, unwaith eto weld ei ogoniant ef. Gogoniant yr un sydd yn dyfod oddi wrth y tad. Diolch am Iesu, am ei fywyd, am ei farwolaeth dros yma'r groes, am ei atgyfodiad buddugoliaethus. A diolch i fod o'n mynd i ddod eto rhyw ddydd, i'n dwyn i ato ef ei hun. Yng nghanol dwndwr a phrysurdeb y Nadolig, gad i ni godi'n golygon at Iesu, a'i adnabod o fel arglwydd, fel gwaredwr personol i ni ac fel gwaredwr i'r byd. A da ni'n difoliannu dyd yw'r ysbryd glân. Tyr di'n plith ni yn awr wrth i ni addoli. Ffa'r fod Iesu'n byw yn bywyd ni trwy yr ysbryd glân. Oed bendith ar yr oedfa hon, o'r oedfawn y dydd ym mhob man. Bydd bendith ar llanast, wrth i'r plant glywed dechrau'r stori Nadolig y bore yma. Ac ad i nhwtha hefyd gael ei llenwi a llawenydd ac ar rhyfeddod wrth glywed y stori am ddyfodiad Iesu i'r byd. Bydd gyda'r teuluoedd a rieni, a bydd gyda thaw sydd yn dymuno'r rhan yn ein gweddiau ni y bore yma. Da ni'n meddwl am y byd, am anghenion y byd. Da ni'n clywed ar yr newyddion yr wythnos yma am y sychdwr mawr oherwydd newid hinsawdd yn rhai o wledydd Affrica, yr Yemen, Ethiopia, Gogledd Kenya. Y cnyda wedi methu yr anifeiliaid yn marw, a'r bobl yn dechrau marw, a'r plant. Agor ein calonna ni arglwydd ac agor calona'r byd, yn enwedig y byd cyfeithog, i anghenion y tlawd. Feddwl Malcolm yn atgoffa ni bore yma, nid rhywbeth sydd ymhell i ffwrdd oddi wrthym ni ydy tlodi ac eisiau, ond rhywbeth sydd yn agos atom ni yn y ddinas ydym ni'n byw yn ddihi. Wrth i ni geisio ymateb arglwydd drwy yr elused da ni'n wedi gyhoeddi, ydym ni'n mynd i gefnogi y Nadolig yma fel eglwys. Da ni'n meddwl am y plant yn enwedig sydd mewn clodi o'n cwmpas ni. A da ni wedi clywed am yr chylltra'r wythnos yma. O blant yn cael eu camdrin, hyd yn oed yn cael eu lladd. A neb yn o'i helpu nhw. Arglwydd agor yn llygaid ni i weld angen rhai o'n cwmpas ni. Ac yn y reolaeth, da ni'n meddwl am y bobl sy'n dod i'n meddwl am calon ni nawr, cael ei weddio drostyn nhw. Yn teuluoedd, ffrindiau'n cymdogion, rhai o deulu'r eglwys hon, sydd mewn gweiledd, sydd mewn henaint, sydd mewn profedigaeth, yn agos at baw sydd yn galw ar denw di o ganol i hamgylchiadau. Boed i oleini'r Nadolig a llawenydd a gorfoledd y Nadolig, gydion yn hwtha hefyd, wrth ddathlu
dyfodiad Iesu'r byd. A da ni wedi cael yn atgoffa eto wythnos yma na dydy'r Covid ddim wedi ymadael. Da ni'n meddwl am rhai sy'n dioddef oherwydd y pandemig. Nid yn unig yma, ond drwy'r byd i gyd ac yn gofyn arglwydd am ei ti argyhoeddi, arweinyddion, y gwledydd cyfeithog sydd yn hordio brechlynna i gofio am rhai sydd ddim yn cael brechlyn, y mwyafrif llethol, y miliynau a'r miliynau sydd ddim yn cael brechlyn o gwbl yn rhan fwyaf yn byd ni. Yn argyhoeddi ni nad ydy'r pandemig ddim yn mynd i fynd heibio, ond i bai fod na gyfiawnder. Ond i bai fod na pawb yn pobman cael cynnig brechlyn. Arglwydd bendithiau'r gwaith o ddosbarthu ac o roi'r brechlyn nid yn unig yn yn hardal ni a'n gwlad ni yng Nghymru, ond trwy'r byd i gyd. Fel y bydd na derfyn ar yr haint, a'r dioddefaint. Arwain ni felly bendithia ni, a maddau ni ein holl bechodau, wrth i ni i cyffesu'n edifeiriol ger dy fron. A gweddio hyn yn enw ac yn hyddiant sy'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, delau'r deyrnas, wnelau'r dewyllus. Diolch i Gwilym a diolch i Ifan am yn harwain ni yn yr ysglysyr ac mewn gweddi hefo'n gilydd. Mae gweddi mor bwysig a mae angen gweddi personol ac yn gyhoeddus. Rydych chi'n bod yn diolch yn cyflwyno ac yn meddwl am yr hen fyd yma da ni yn byw ynddo fo. Isio rhannu yn y ddau o bethau hefo chi cyn canu yr emyn nesaf. Llanast yn y neuadd arall, mae'n swnio'n brysur iawn. 3:00 oedfa gymyn yng Nghapal y Methodistiaid yn yr Eglwys Newydd. Mi fydd yr elfenna y Bara'r Gwyn wedi cael ei darparu. Mae yna gwpanna bach a wafers i ni defnyddio wedi selio. Mi fyddwn ni hefyd yn coffau yr anwyl Dr Denzil Davies yn y gwasanaeth hwnnw. Ac mi fydd y teuluoedd yn dod. 4:40 yn Lyfgyn Coffi, Grangetown. Mae yna lan llanast arall yn cael ei gynnal ganddo ni i'r teuluoedd yn Grangetown. Poblogaeth Grangetown ydy 20,000 o bobl. Dwi'n dod o Fangor sydd hefo 16,000 o bobl yn byw. A mae dros 10% o boblogaeth Grangetown yn siarad Cymraeg. Felly mae angor yn waith pwysig ganddo ni fel eglwys. Nos Lun, cwrdd gweddi, 6:40 Zoom. Nos Fawrth, cwrdd diaconiaid, 7:15 ar Zoom. Nos Fercher, cwrdd 7:15 ar Zoom. Nos Iau, Odyd, 7:30 ar Zoom. Da ni'n zoomio yn ystod yr wythnos. Sul nesaf 10:03 oedfa Nadolig yma yn y bore, a fyddwn ni'n canu'r 2 gân da ni'n ymarfer ar ddiwedd y gwasanaeth fel rhan o'r gwasanaeth hwnnw. Ac yna yn y pnawn am 3, mae yna oedfa Nadoligaidd arall hefo nifer o aelodau yn cymryd rhan. Os yna unrhyw beth, dwi'n meddwl bod yna reit gynhwysfawr. Elusen, dwi wedi gwneud fideo bach munud a hanner ar gyfer yr elusen da ni'n gefnogi yr advent hwn.
Yn ystod tymor yr advent eleni fe fydd Eglwys Ebenezer yn codi arian tuag at elusen coffi a chacen, coffi and cake. Mae'r elusen hon yn darparu 250 o becynau brecwast i blant sydd mewn gwir angen bob dydd. Mae pob pecyn yn costio £3.50, felly ei nod fydd codi 350 o bunnau mwyn darparu 100 brecwast. Mae tymor yr advent yn dymor llawn gobaith a goleuni bryd y dathlu'r eni ein gwaredwr Iesu, daeth diwdod mewn baban i'r byd. Ond gall fod yn gyfnod anodd yn ariannol i deuluoedd, lle mae gwariant ychwanegol yn arwain at y ddyled. Ein dymuniad yw rhannu'r gobaith hwn yn ein hoedfawn ac yn ymarferol. Os hoffech chi gyfrannu at yr elusen, gellir gwneud hynny trwy law ein trysorydd Eilir Jones, neu os ydych chi am wneud hynny'n digidol a chael manylion banc, cysylltwch trwy neges bersonol, testun, e-bost a'r trydar neu ar Facebook. Diolch o galon i chi, a Nadolig llawen i bawb ohonoch. Cyfrannwch, mond 2 syl sydd ganddo ni, fel yn bod ni o leia'n gallu rhoi 100 pecyn brecwast i blant lleol yma yng Nghaerdydd. Fel oedd Malcolm yn awgrymu, mae'n gwylydd arna ni fel cymdeithas bod yna blant sydd ddim yn cael digon o faith yn ein dinas ni yn hunan. A da ni angen ymateb i hynny'n ymarferol a roi pwysau'r awdurdodau fod plant yn cael maeth ym mhrifddinas Cymru a trwy Gymru gyfan i'w cynnal nhw yn ystod y dydd. Da ni am ganu emyn newyddion da braf a ddaeth i'n bro. A dyna fydd testun y bregaeth yna i rannu hefo chi. Wy hynna'n cael ei dwyn ar go. Dewch i ganu yr emyn. Oh,
Da iawn. Oedd rwy'n gynnau bod ti chydig yn oer yma, da ni gorfod cadw'r drws ar agor yn ôl y rheola. Da chi'n gwybod ffrind i mi yn gofyn, how's the enemy? Dwi'n gwneud o'n, how's the enemy? Faint y gloch di? Sut mae'r amser? Amen. Rwan ta, fideo bach byr i gychwyn y bregaeth. Y Nadolig yn syml yw'r newyddion gorau erioed. Y newyddion gorau sydd erioed wedi cael ei glywed. Y newyddion fod Duw ei hun wedi dod yn berson o gig a gwaith yn ei fab, Iesu Grist. Fel y mae'r angylion yn dweud wrth y bugeiliad yn Efengylig, peidiwch y gofyn ar y wele yr oedd yn cyhoeddi chwi newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Gan oedd i chi heddiw yn rhe Dafydd, waredwr, yr hwn o'r Meseia, yr Arglwydd. Nadolig llawer i chi gyd. A dyna fi gen i yn ystod y munudau nesaf yma, bod y Nadolig yn newyddion llawen ac yn newyddion da. A da ni am feddwl ychydig am y stori yma, am y bugeiliaid a'r angylion a ddarllenwyd gan Gwynnym Dafydd yn gynt yn y gwasanaeth. Mae'n hanes trawiadol, mae'n hanes cyffroes, mae o'n hanes dramatig iawn. Ond mae rhaid i ni ofyn ar y dechrau, sut da ni'n ymateb i hwn yn 2021? Da chi'n bod, da ni yn byw mewn cyfnod ôl Cristnogol, da ni'n byw mewn cyfnod sydd yn rhoi pwyslais mawr ar ffeithiau a tystiolaeth ddiriaethol. Sut ydyn ni yn cymryd hwn? Ydyn ni'n cymryd y stori fel rhyw fath o fyth crefyddol? Rhyw chwedl sydd wedi cael ei gyflwyno i ni gan rai o ddisgyblion yr Arglwydd Iesu mwyn cyfleu gwirionedd ysbrydol. Mwyn deud rhyw beth bach am Dduw. Ydyn ni'n ei gymryd o felly fel rhyw ddychmygu sydd wedi digwydd. Dwi fy hun yn deall hwn fel digwyddiad hanesyddol, a dwi eisiau esbonio i chi pam ymodi yn cymryd y safbwynt yma. O'n i siarad ychydig flynyddoedd yn ôl hefo gwyddonydd, falle bod rhai o'n chi'n nabod o Dr Derry Thomas. Gafodd o'i fagu yma yng Nghaerdydd. A mae o'n ddyn brawychus o wybodus a deallus, ond di ymhongar. Ond yn aml iawn mae o Radio Cymru yn siarad am feirws a DNA a datblygiadau gwyddonol. Ac o'n i'n ista'n cael panad hefo fo ar ôl rhyw gyfarfod, ac am ryw reswm ath wrth gwrs at yr atgyfodiad. A nes i fentro gofyn iddo fo fel gwyddonydd, beth wyt ti'n feddwl am atgyfodiad yr Arglwydd Iesu Grist? A nath i atab o'n llorio fi mewn gwirionedd oherwydd i fod o yn annisgwyl. A dyma fo'n dweud, wel, fel gwyddonydd, dyma dwi'n ddisgwyl i Dduw i wneud. Yn fwy na pethau arferol a naturiol. Oherwydd, os di Duw yn Dduw, does dim byd y tu hwnt i allu Duw. Ac os ydi o'm atgyfodi person yn gorfforol o farw yn fyw, mae Duw yn gallu gwneud hynny oherwydd na fod i creu'r popeth sydd. A da chi'n fel llwynog, syfrdan y sefau Sinai, a'n introed o idiog, bobl bach, gwyddonydd o fri yn siarad fel hyn ynglyn â yr hyn mae o'n disgwyl un sydd yn Dduw allu i gyflawni. A wrth i ni ddod at hanes y geni ac at hanes fel hwn, mae rhaid i ni ddod ato fo, os ydym ni'n credu yn Nuw, fel digwyddiad hanesyddol, rhyfeddol, gwirthiol, un waith ag am byth yn hanes y byd, oherwydd mae Duw sydd yn gweithredu. Nid ni, nid dynoliaeth, ond Duw ei hun. Ac os ydy Duw yn Dduw, mae o'n gwneud pethau goruwch naturiol. Mae ganddo fo'r grym i newid pethau naturiol a gwneud pethau rhyfeddol. Ac
Ac felly, hefo angylion a geni gwirthiol mab Duw, os ydy Duw yn ei gyflawni, mae o'n gallu digwydd. Os ydyn ni'n gwadu fod yn bosib i Dduw wneud pethau goruwch naturiol, da ni'n credu mewn Duw sydd yn gaeth i'r greadigaeth ei hun. Ryw Dduw bach, ryw Dduw di-rym, ryw Dduw sydd ddim yn gallu newid pethau, a oherwydd nad oes ganddo fo rym i wneud pethau nad ydyn ni'n deall, nad ydyn ni'n gallu gwneud. Ond da ni'n credu yn yw, fel oedd Ifan yn deud yn y weddi, tad mab ac ysbryd glân, grymus, holl bwerus, holl bresennol, y Duw sydd wedi dod yn yr arglwydd Iesu Grist. Rwan ta, dwi am mynd trwy jyst rhan gyntaf yr darlleniad yma. A dowch i ni edrych ar yr hanes. Yn ardal Bethlehem roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Aros am eiliad i ddechrau hefo bugeiliaid. Mae hyn yn digwydd i bobl fwyaf cyffredin cymdeithas. Da ni'n nodi nid arweinyddion gwleidyddol, nid brenhinoedd, nid tywysogion, nid cyfoethogion, nid arweinyddion crefyddol. Ond mae Duw yn datguddio ei hun yn yr hanes yma i bobl gwbl gyffredin. Bugeiliad oedd yn gwneud ei gwaith cyffredin ar fynydd lled gyffredin, ac yno y digwyddodd yr hyn sydd yn gwbl anghyffredin. A dyma Duw yn dewis drwy i negeseuwyr, yr angylion yma, i ddweud wrth y bugeiliaid fod ei fab wedi ei eni. Ac yn syml, mae'r efengil ar gyfer pawb. Ac yn aml mae Duw yn siarad efo'r bobl hynny, da chi ddim yn disgwyl iddo fo siarad efo nhw. Da ni weithiau meddwl o, diddordeb Duw ydy pobl grefyddol a cyfarfodydd mewn capeli, na. Mae Duw yn siarad efo pob math o bobl, a mae'r efengil ar gyfer dynoliaeth yn ei chyfanrwydd. Ac am ryw reswm, mae'r Beibl yn deud fod Duw yn tueddu tuag at y difreintiedig, a tlawd a'r anghennus. Oherwydd yn aml bod pobl sydd yn gyffyrddus ac yn gyfoethog a chyda grym yn gwiroddi wrth Dduw ac yn gwadu yr efengil. Felly, mae o'n mynd at y bugeiliaid yma ar y mynydd yn gwneud ei gwaith. Adnod 9. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel gola llachar o'i cwmpas nhw. Dyma rhywbeth gwirthiol yn digwydd yn yr hanes yma, a angylion Duw yn ymddangos, yn tynnu sylw atyn nhw eu hunan, a mi oedd y disgyblion wedi dychryn am ei bywydau. Oedd nhw wedi cael ufflon o sioc oherwydd bod hyn wedi digwydd. Oedd o ddim yn rhywbeth oedd nhw wedi sylwi arno fo, erioed yn ei bywydau. A dyma rhywun anarferol iawn yn ymddangos iddyn nhw, yn ysblennydd yn ogoneddus, ac mi oedden nhw wedi dychryn. Ac medda'r angler, don't panic, da chi bod Mr Jones yn dad Sami. Oherwydd, petasa fo ddim wedi deud hynny ar y dechrau, wrach sa'r bugeiliad wedi helu traed, a di'r rhedag milltir oddi wrth yr angel cyn iddo fo ddeud i hanes. Da chi bod, sa hynny wedi digwydd, sa Luc wedi cofnodi, ac fe ffodd y bugeiliaid mewn ofn a dychryn, ac ni welwyd mohonont mwyach. Ond dyma'r angel yn deud, peidiwch a dychryn. A da chi wybod mae'r cymal yna, na cofnwch, yn ymddangos 198 o weithiau yn y Beibl. Dro ar ôl tro mae Duw yn deud wrth bobl, Hen Testament, Testament Newydd, peidiwch a dychryn. Peidiwch a gadael beth sydd wedi digwydd, eich dychryn chi, neu eich ofna chi yn y dyfodol, y beri ofn yn eich calonna chi. Dwi yma, dwi hefo chi, mi fyddai hefo chi yn y dyfodol, a mae'r hyn dwi'n ei roi i chi yn rhywbeth bendigedig. Na cofnwch, 198 o weithiau. Mae Duw mewn rhyw ffordd yn dweud hynny wrth
ei bobl. Yn ail, mi allwn ni gymryd o mewn dwy ffordd. Unai fel dwi newydd dweud, bod peidiwch â dychryn yn cyfeirio at y sefyllfa yn y fan ar lle, peidiwch â dychryn y funud yma oherwydd beth sydd wedi digwydd. Neu yn ail, allwn ni gymryd o fel cyfeiriad cyffredinol, peidiwch â dychryn oherwydd sefyllfa eich bywyd, neu eich byd, neu eich cymdeithas ar hyn o bryd. Oherwydd be mae'n dweud wedyn, ynddo, mae mor ysgytwol be mae'r angel yn ei gyhoeddi. Peidiwch â byth a dychryn ym mhobol i. Oherwydd mae ganddoch chi obaith, mae ganddoch chi gariad, mae ganddoch chi iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Beth bynnag sydd yn digwydd yn eich calon, yn eich bywyd, yn eich teulu, peidiwch â dychryn. Dwi yma yn cerdded ar daith bywyd gyda chi. Allwn ni gymryd o'n i'r ddau gyfeiriad yna. Mae'n mynd ymlaen adnodd 10. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn. Mae gen nhw band o'r enw Eden gan yn dweud. Para bod ofn. Ydy clywed ti? Ewch ar Spotify, Eden, paid y bod ofn. Mae'n da. Peidiwch bod ofn. Mae gen i newyddion da i chi. Gael jyst aros efo hwnna munud. I chi. I chi, newyddion bydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn bellach. Mae gen i ganwyd i chwi heddiw ydy o'n y cyfeithiad Beibl Cymraeg newydd. Ganwyd i chi heddiw yn Rhef Dafydd. Dychod, pam gas Gwilym oedd ar y fideo i eni, nes i ddim deud wrth bobl Ebenezer, ganwyd i chwi fab. Ond mae Duw drwy yr angel yn siarad efo'r bugeiliaid mae yn dweud, hei, ganwyd i chwi heddiw yn Rhef Dafydd. I chwi hynny yw, mae Iesu Grist i'r bugeiliaid. Mae Iesu Grist i bobl Israel, ganwyd i chwi heddiw yn Rhef Dafydd. Mae Iesu Grist ni yn fama yn yr eglwys newydd, ganwyd i chwi, rhodd gan Dduw. Mae Iesu Grist wedi cael ei eni ar gyfer cenhedloedd y byd, ar gyfer dynoliaeth, ar gyfer pobl Cymru, ganwyd, nid i fi medda Dduw, ond ganwyd i chwi heddiw yn Rhef Dafydd. A mae jyst y gair i chwi yn yr adnod yna mor arwydd o cael bod Duw yn rhoi Iesu Grist yn rhodd i ni oherwydd i gariad, oherwydd i fod o am dod am maddeuant, oherwydd i fod o am roi ceidwad i ni, anhachub ni, a dod â ni berthynas anhadnewyddu ni. Mae'n bersonol ac eto'n dragwyddol dydy, ganwyd i chwi heddiw. Mae Iesu wedi eni mwyn ni. Ar hen air, mae gen i newyddion da i chi. Ar hen air, efengelizo ydy y ferf, newyddion da. Efengelizo yn y Groeg, a dwi'n deud hyn drwy ar ôl tro oherwydd bod o'n bwysig, gair efengil sydd yn cael ei roi yn yr adnod yna. Efengil ydy newyddion da. Newyddion da ydy'r efengil. Ac mae o'n newyddion da o lawenydd mawr i ni. Da ni yn gallu gwneud Cristnogaeth yn rhywbeth dwys, trist, lleddf, di-fywyd, di-sglein, di-egni. Ond nid felly mae o'n fod. Mae newyddion da o lawenydd mawr. A dau air Groeg am lawenydd mawr ydy mega. Chi'n gyfarwydd â gair mega. Mega bargain, Black Friday. Mega chara sydd yn y fan yma. Nid llawenydd bach, ond llawenydd mawr ydy y newyddion da y mae'r angylion yn ei roi i'r bugeiliaid a newyddion da yr efengil Gristnogol.
Oherwydd fod Duw yn yr hyn sydd yn digwydd yn Iesu Grist yn dangos ei gariad tuag ata ni a'i awydd i'r holl bobl yn y byd i fyw hefo ffydd ynddo fo mewn perthynas gydag ef ac mewn cariad tuag at ei gilydd. Mae newyddion da yn bresennol, mae newyddion da i'r dyfodol, mae o'n newyddion da tragwyddol. Da ni mor gyfarwydd â newyddion drwg. Dydan? Da ni dan lif o newyddion da. Da chi bod? 24 hours bad news ydi o de. Ac os dyn nhw'n teimlo'n hael, maen nhw'n rhoi and to finish bach i ni, dydyn. Maen nhw'n sôn am erchylltera yn dynoliaeth ni. 27 o ffoaduriaid yn boddi yn y sianel pan na ddylian nhw orfod croesi mewn cychod bach. Arthur bach, y plentyn yma, yn cael ei ladd gan yr rhai hynny ddyla fod yn ei warchod o. Newyn, tlodi, rhyfel, gwrthdaro. A da ni'n eistedd yna fel lloi hefo'r lli newyddion drwg. A maen nhw'n dweud, and finally, mae yna forfil wedi cael iachub ym Mhorth Neigwl. Fel petasa fo'n dod â llawenydd i ni ar ôl y 25 munud o newyddion drwg. Ond yn yr arglwydd Iesu, mae Duw yn cynnig ac yn rhoi newyddion da o lawenydd mawr sydd yn headline news bob amser. Y brif stori ganddo ni fel Cristnogion ydy'r newyddion am gariad Duw yn Iesu Grist. A dydy o byth yn mynd lawr y ratings. Mae hwn yn headline news gan Dduw i ni fel dynoliaeth. A dyma mae hanes genni'r Iesu pan da ni'n cofio yn yr advent fel hyn yn ei wneud. Dyma'n rhoi llawenydd yn yn calonna ni. Mae o'n dod â gobaith i ni mewn unrhyw dywyllwch. Oherwydd i fod o'n dod â achubiaeth a theyrnas Dduw a chyfiawnder. Ac yn adnod 11, dwi'n gorffan hefo'r adnod hon. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, y Methlehem, tref y brenin Dafydd, y Meseia, yr arglwydd. A mae yna 4 gair yn cael ei ddefnyddio gan Luc y mama, gan gyfeirio at Iesu. Mae yr achubwr, Beibl.net di hwn, Beibl Cymraeg Newydd, gwaredwr. Chi'n cofio be oedd o'n Beibl William Morgan? Ceidwad. Ceidwad. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Sy'n cyfieithu fel, yn Saesneg, saviour ydy hynny, de. Yr un sydd yn eich cadw chi. Mae Arfon di dewis achubwr yn y fan yma. Ga i fynd trwy y 4 gair, dim ond yn sydyn cyfeirio atyn nhw. Tref Dafydd. Yn yr Hen Testament, mi oedden nhw wedi rhoi meini prawf am y Meseia. Pan ddaw y Meseia fydd hyn yn digwydd iddo fo, neu mi fydd o'n gwneud hyn. Ac un o'r meini prawf oedd i fod o deulu y brenin Dafydd. Ac yn nhref Dafydd, y cafodd y brenin Dafydd i eni, a mi oedd Iesu Grist yn llinach brenhinol y brenin Dafydd. Ac oedden nhw wedi dweud, pan ddaw y Meseia, mi fydd o'n perthyn i'r teulu arbennig yma. Ac felly, i'r Iddewon, mi oedd o'n un o'r profion, ia, mae'r Meseia wedi dod yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna, gwaredwr, achubwr neu ceidwad y Beibl William Morgan. Mae o'n dweud hefyd, Luc, y bydda'r Meseia yn gwaredu ei pobl o'i pechoda. Oedd yna broffwydoliaeth gyda'i un yma ar y sleid nesaf, tydyr? Na, dim hwnna. Ddoi at hwnna mewn eiliad. Gwaredwr, y Mathew 1, mae ganddo ni'r adnod bydd yn esgor ar fab ac elwi ef Iesu, a mae ef a waredau bobl oddi wrth ei pechodau. Yn pechoda ni sydd yn gwahanu ni oddi wrth yw. Yn pechoda'n anufuddod sydd yn gwneud llanast o yn teuluoedd ni ac o'n cymdeithas ni ac o
ddynoliaeth a gwrthdaro oherwydd yn bod ni'n anifydd ac yn casau yn gilydd ac yn ymlaen. A mae Iesu Grist wedi dod i ddelio hefo hyn, sydd yno ni ac sydd yn y gymdeithas yn gyffredinol, gan ddod â'i gyfiawnder, a'i gariad, a'i flaenoriaethau a'i iachawdwriaeth. Fe ddaeth Iesu i'n gwaredu trwy farwolaeth ar y groes a trwy yr atgyfodiad. A chibwr ydy'r plentyn sy'n cael ei eni. Dyn y trydydd gair ydy Meseia. Sy'n dyn ôl? Meseia. Meseia. Hebraeg, Mesiach yn yr Hebraeg, a Crist yn Groeg ynde. Felly, Crist, Meseia, golygu'n union yr un fath. Eneiniog Duw, anointed one, un wedi cael ei eneinio i waith. Ac mi oedd Iesu wedi cael ei eneinio gan yr Ysbryd Glân i ddod â teyrnas cariad Duw i'r byd. A mi oedd yr addewid am y Meseia wedi roi i'r Iddewon dros y canrifoedd, dros y milenia. Mi oedd Duw wedi dweud, ryw ddydd mi fydd person arbennig yn dod, ryw ddydd fydd o'n dod, ryw ganrif, ryw gyfnod fydd o'n dod. Fydd y Meseia yn dod i'ch plith chi. Peidiwch yn meddwl mewn cyfnodau lle nad ydyn ni'n teimlo Duw ar waith, nad ydy o'n gweithio. Da ni'n Nghymru mewn cyfnod o anialwch ysbrydol, o newid mawr yn yr hanner canrif dwytha yn hanes yn eglwysi ni. Ond peidiwch yn meddwl nad ydy Duw ddim yn gwneud ei waith. Mae Duw ar waith, mae Duw yn gwneud ei fwriadau, mae Duw yn paratoi ar gyfer y cynlluniau, hyd yn oed os nad ydyn ni'n ymwybodol i fod o'n wneud. Hyd yn oed os ydyn ni'n rhwystredig gan dweud, does na ddim byd yn digwydd. Mae Duw drwy bobl a thrwy ysbryd a thrwy gair yn gwneud ei waith heddiw. Meddyliwch am yr Iddewon ynde. Oedden nhw wedi disgwyl miloedd o flynyddoedd. Ac oedden nhw'n pwdu efo Duw. Ac oedden nhw'n laru dilyn Duw. A oedden nhw'n gofyn i Duw, pryd mae o'n mynd i ddod? Be sy'n mynd i ddigwydd? A mi oedd Duw yn cyflawni pethau yn ei amser ei hun. A mae disgwyl yn amyneddgar yn rhan o fywyd y Cristnogion a phobl Duw. Gynnau go plentyn o'n chwaer Nest, a dyma di'r llun yma. Nest ydi hon yma yma. Nan, un o'i ffrindiau merch, Gwynfor Evans, di hon. A mi fuodd hi'n protestio'n Llundain yn 1969 neu 1970. O'n i dal yn yr ysgol gynradd, oedd hi 2 blynedd o ddeg yn hyn na fi, dros hawliau iaith Cymru. A mi gafon nhw i arestio fel criw o brotestwyr yn y cyfnod yna, ac fi o Nest yn y carchar i ferched yn Llundain am gyfnod o amser, oherwydd i bod ti'n sefyll dros yn hawliau ieithyddol ni fel cenedl. A dwi'n cofio'r cyfnod oedd hi yn y carchar. A bod mam di dweud, pan mae Nest yn dod yn ôl, da ni'n mynd i gael parti mawr. Ac o mam di dweud, dwi'n mynd i wneud butterscotch and walnut trifle. A pam oedd mam yn gwneud butternut a bricill, butterscotch, diolch. Am y prompt. A cnau ffinig a bricill i apricot treifl, o'n i'n gwybod bod yna rhywbeth mawr yn dod. A dwi'n cofio disgwyl i'n chwaer fawr i gael ei rhyddhau o'r carchar. O'n i'n tua 8 oed, 9 oed. A disgwyl a'r paratoi bwyd, a gwahodd ffrindiau ddod draw i Henfryn, Coleg Bala Bangor, i ddisgwyl Nest yn harwres teuluol ni i ddod yn ôl. A pan ddodd hi ddaru ni gael dathlu y parti mawr. Ac felly rydyn ni hefo'r arglwydd Iesu. Mae'r addewid wedi cael ei gyflawni yn Iesu Grist, a da ni'n dathlu enedigaeth oherwydd daeth gwaredwr gwyw i ddynion. Da ni'n dathlu ac yn llawenhau fod Duw yn caru ni. A wedyn y gair olaf ydy yr arglwydd. Dro ar ôl tro mae'r Beibl yn dweud wrtha ni am ddwyfoldeb Iesu Grist, i fod o'n dduw ac yn ddyn.
Nid yn ddyn yn unig, nid yn dduw yn unig, ond yn dduw ac yn ddyn. A mae hwn yn rhoi un o'r pethau allweddol i ddeall arwyddocad y Beibl. Pan anwyd Iesu, fe ddaeth Duw i'n plith mewn person perffaith a bendigedig. Dyma pan bod o'n gallu cyflawni gwirthia, dyma pan bod o'n gallu cyflawni rhyfeddodau, dyma pan bod o'n holl bwysig i ni wrando arno fo. Oherwydd wrth weld Iesu, gwrando ar Iesu, dysgu gan Iesu, da ni'n dysgu gan Duw mawr ei hun. Fe ddaeth Duw i wisgo cnawd. A'r gair ar y diwadd yn y fan yma ydy yr arglwydd sydd yn cael ei gymhwyso i Dduw. A dyna fo, mae o'n parhau i fod yn newyddion da o lawenydd mawr i ni heddiw. A mae pobl Cymru a Chaerdydd angen clywed am y newyddion da. A mae Duw wedi ymddiried y gwaith i ni, y bugeiliaid heddiw yma. Pobl gyffredin, pobl o gwmpas yn pesan, yn teuluoedd a'n gwaith. A mae o'n gofyn i ni, ewch i ddweud wrth eraill fod yna newyddion da. Mwyn i enw. Amen. Na ni'n neidio at yr emyn olaf. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Dwi am fynd trwodd i ddangos yng Ngwynab yn Llanllanast. Mae Gwilym yn mynd i annog chi i rannu y gras ar y diwedd. Ond diolch am eich cwmni, mae'n ymarfer canu hefyd ar y diwedd yn y fan yma. Felly dewch 2 emyn, 2 garo, gyfarwydd iawn. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Diolch i Alun am yr oedfa. Pan ni'n cyhoeddi'r feddydd ar y diwedd, ni'n edrych ar yn gilydd, jyst dim rhaid edrych ar yn trad a cael llyged wrth ddweud gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chafdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni hwyl, o'r awr o